Langhen constituency ke parlu Jaiponga Havaralong kedo Jaiponga Darsa Higher Secondary School along kedamtang thang ni phai kret rock siar ni ke cheng sia phong freshers meet mate lo ke charli osomar akimia tuma phan kedeng amai ke padopon lo ke charli ke thek hen lo kheya moyarbo lapente nona pora hot ke lo ke charli le thek the pulote anjara saya more choklem chodam dunji posetami pabeng hoy mate katikuk dokok jang ringdo La sopen matha ponsi Jaipong Havarara ratum setami Jaipong arlokalong Higher Secondary ang deng an ke charli asaihem akenang sot pura KAEC penjing ki jethansi Jaipong Darsa Higher Secondary School padoponlo labangso lo ka charli abar sai padu det pen pinnang an arni pen class setami padopon bomlo bon setami lo than bang phubang thetum pen lo ka charli oso mara tumang bong setami chichini nek e nang ji pura bangso freshers meet thamai padoponlo Bangsa freshers meet amai kechari pon laki Jaipong Darsa High School anpata Jaipong Darsa Higher Secondary School principal Biju Bala Laskar pensi mai chari pon Bangso amai ada por phai ke pen pangcheng ponsi mai ke do bomahut lo than bang na pente lo ka chari osomaratum an setami ame thang me thang amen che than pon renti anpata maya long ko sonsi lo ka chale osomar la pente than bang phubang phia tumang bong man ka chi piseroi nang jima palam thesetami man peng ke do aluhi ram singh terang pen than pachini pon adun thu bida singh teron pen kaningji pon thwa tengki students mate lo ka chale osomar pulo tangte hem pen school hem an kiwang mate keda mahut setami dovet damvet nangji lapen uniform setami kai keta chepaglar bor pen do thaklo pulo tangte ili ke charli atum setami school along ke do bom hot setami ining class sapen charli dun pa mirongpo halapu Jaipong Sports Association amathu longsing hanse pen lam thege Jaipong thwa tengke lo charli asai hem pulo tangte isi mandir mate church ateng atheke ili tum labang so adim kenang sot lapen ki ongdum asanamung anke charli pon longpo an parke elitum ko ansi kachapang the pon thekma lapusonsi lo ke chale asahem an parta ke charli lapen lo than ba tumang bong anta che than che pare ponangji pusi ningji maya long rednong chindi lun cheto an parta kaprek kelang pen ning arong meme ason lo chale osomar pen rar phan pakang Bangso freshers meet Maya Long Jaipong Darsa Higher Secondary School principal Biju Bala Laskar SMC Amaipu Vida Singh Teron SMC Amaipu Barim Khon Singh Teron Lo Than Bang Ram Singh Terang JSA Amaipu Long Singh Hanse Anparta ke Ongdung Manpeng ke Dobang Phubang Phi Anparta Jaipong Darsa Higher Secondary School lapente Jaipong Darsa High School Lo Than Bang Phubang Phi lapen Lo ke Charlie Ove kimi osomaratum chetong dun pen alli ralon pidon Labangso mawar pa nomni wan ko sinari tumha neni chuni ni lo lasi nani tu labangso school kira lapor ho mana de nani tu school do mamu nani tu school kumane nani do nani da amune mate alhi kira kote nani tu manpeng pinanji lapente nani tu teacher atu masami manpeng pinanji langhen pen sapang ring tiga thar karbeng long noi